Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino husu ba timoroan ida-idak atu halo reflesaun ba loron invazaun 7 Dezembru, liuhusi halakon hahalok uluk nian ne'ebé Indonézia halo ba povu ida-ne'e. Vise-Primeiru-Ministru no Ministru Koordenadór Asuntu Sosiál, Ministru Dezenvolvimentu Rurál no Abitasaun Komunitária, Mariano Assanami Sabino hato'o mensajen ne'e ba povu timoroan sira, relasiona ho selebrasaun 7 Dezembru ba dala 50 tinan ne'e. Governante ne'e haktuir, iha loron 7 fulan Dezembru tinan 50 liubá, erói no lutadór sira ne'ebé luta no haka'as an hodi halo determinasaun ba nasaun no rai ida-ne'e. Erói no lutadór barak mak mate iha Dili, fronteira, no mate iha fatin-fatin. Entaun sira-nia sakrifísiu no mate tenke nakfila ba valores prinsípiu ne'ebé jerasaun foun bele banati tuir katak Timor-Leste sosa ho liberdade, pás no moris di'ak. Tempu ona atu timoroan ida-idak halo kompromisu ba rai no nasaun ida-ne'e katak lakohi tan iha konflitu, maibé hamutuk hametin unidade nasionál no hametin koezaun sosiál hodi dezenvolve rai no nasaun ida-ne'e ba oin. Sira-nia mate, sira-nia determinasaun tenke nakfila ba valores, prinsípiu ne'ebé ke jerasaun foun bele kaer banati tuir katak ita sosa ho liberdade. Sosa liberdade, sosa pás, sosa moris di'ak, ne'e ho kalan tebes. Tanba ne'e, 7 de Dezembru hanesan reflesaun ida. Dia 7 de Dezembru imi invade ita-nia rai. Dia 7 de Dezembru, oin ba oin, ita tenke vinga tiha, ita hotu-hotu hamutuk, ita hakarak halakon hahalok sira ne'ebé uluk ema halo ba ita. Torturasaun, la fó liberdade ba ita. Ameasa malu, intimidasaun, terrór malu, la dignifika ita. Ne'e hotu ita tenke tau hamutuk para ita halo kompromisu ida. Kompromisu de onra ita ida-idak ba ita-nia rai. Katak ita lakohi tan iha konflitu. Ita lakohi tan ita ho ita, ou ema ida ameasa fali ema seluk, ou ema ida halakon fali ema seluk nia vida. Ita labele tama. I hahalok seluk-seluk ne'ebé maka la di'ak ba ita-nia rai, ita hotu tenke hamutuk tama. Mai ita hamutuk, ita hametin liután fali ita-nia unidade nasionál, hametin ita-nia koezaun sosiál ne'ebé ke forte liután, ita bele partidu diferente, ita bele arte marsiais diferente, ita bele organizasaun diferente, maibé ita-nia unidade, buat ida, povu ida, partidu ida. Ita tenke hamutuk para dezenvolve ita-nia rai di'ak liu, hametin ita-nia unidade, dignifika malu, fó valór ba malu, i tane malu para ita bele hodi ita-nia rai, ita-nia nasaun ba oin. Ba lutadór sira-nia família, ba lutadór sira-nia oan, jerasaun patriota. Sira husik ita ho determinasaun, libertasaun nasionál. Ita agora daudaun iha prosesu hakotu loloos libertasaun pátria. Primeiru-Ministru ohin sai, mós iha kontestu ida ko'alia ita-nia baliza, ita-nia fronteira terrestre. Fronteira terrestre maka hanesan matadalan ida mós atu determina ba fronteira marítima. Ita presiza hakotu fronteira terrestre, fronteira marítima ho Indonézia. Entaun, fizikamente ita-nia rai totalmente ita dehan liberta pátria ne'e, ita dehan hakotu. Maibé liberta povu ne'e sei naruk, sei la'o nafatin ba oin. Tanba ne'e, ha'u-nia hakru'uk ba asuwa'in sira ne'ebé maka iha Inglaterra, iha Irlanda, iha Koreia, iha Austrália, iha Portugal, iha fatin ne'ebé de'it imi servisu. Servisu saida de'it. Maibé imi-nia servisu ne'e ho totalitas hanesan eroiku ida. Tanba husi imi-nia osan imi haruka mai, bele ajuda ekonomia rai-laran. Parabéns ba imi hotu, luta nafatin ba oin. Ba hotu-hotu ne'ebé ke iha rai-laran, liuliu ba joven sira, tenke aprende maka'as, estuda maka'as, luta hanorin ba ita dehan resistir para vencer. Ita reziste para ita manán. Tanba ne'e, ne'e tenke sai kompromisu ida ba oan sira, ba alin sira, para estuda maka'as, aprende maka'as, aprende. ba funsionáriu sira, ba traballadór sira rai-laran. Ita hotu tenke esforsu, servisu, dedika di'ak liu para ita bele útil ba ita-nia rai. Ba agrikultór sira, imi-nia servisu hotu maka determina, imi-nia servisu hotu maka bele halo ita-nia soberania alimentár ne'e bele atinje. Soberania alimentár maka bele dada ita ba soberania polítika, ba soberania nasaun. Tanba ne'e, imi hotu ninia dedikasaun, ninia servisu, iha momentu ida-ne'e, la'ós de'it traballadór, maibé lutadores. Ita hotu tenke haka'as an para luta di'ak liu, ba Timor ida ne'ebé ke di'ak liu. Ita iha ona ASEAN, iha CPLP, iha G7+, ita tama ona ba Organizasaun Komérsiu Mundiál, ita tenke útil iha organizasaun sira-ne'e, i organizasaun sira-ne'e tenke fó benefísiu di'ak ba ita-nia. Obrigadu. Portantu, Timor-Leste liberta ona pátria, maibé liberta povu seidauk, tanba ne'e husu ba joven traballadór sira iha rai-liur atu kontinua servisu ho di'ak, tanba liuhusi sira-nia servisu ne'e bele ajuda ekonomia rai-laran. No husu mós ba joven sira iha rai-laran kontinua estuda no aprende, nune'e mós ba funsionáriu no traballadór sira hotu kontinua esforsu servisu, dedika di'ak liu, atu bele útil ba rai no nasaun ida-ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.